Mesdames et messieurs, un grand applaudissement pour les grands ballets de Tahiti.